yanko street no so yanko tie ne yam maame fo emrant no man kasa o emrant no man kasa e yam maame fo no wo yam soso won ba no e wo kasa ye me yanko tie na Miss Joyce e champon e kan ye Mama nyina good morning Paco TV for any PO e nyame Joyce Fashion Center ye pesi ye ne ntwetwe nkomo kakra ye baby san in someone or two be no no yi ano na che say yakọ your family lady titi na so e family Joyce Achamba high order meaning say high order because on no sponsor me every Friday bia so be me catch am say it's not fake we are not joking na ene no me pese ye twetwe nkomo na me bisa questions being for a teenage pregnancy ho imperowanin sen say e kan perowanin sen I dey na what you say fa say abofra ondi time ese say owoye na wow anase wanyam inti time ben esa anka nipa kra de wo so waka sabofra ondu time ya time ben na eso wo time ben na we do an enye right so o abofra if you answer na wo school kwala wo school de ense say o ena anka ban mu no kwala wenya 18 years a rekono unya wadwuma wo ye wa hu say baby amedide etese me wo no otume wo na mo say wo she school mu ananse wo she adwuma wo sua mu de anka eni ho kwan ense wo enti na ochi man perewanyin sen ye esi wombra ense nipa no baby a wedu no ndu time ese owoye na de na man perewanyin sen ba wo hwe yen community ha enkwala hwe no obi wo akwala bi wo wa oni ohwefo ena tun so no nkwala ne bi maiwa ne bi wo wa woni adesuade hu bi se me wie me pese me wie school pese me ko me wie DHS meto aso akọ SS pese me ko SSC me wie a meto aso akọ university ana se me wie a me bomo de se me ko teachers training bibi si akwala ne di so a onya de a oro wusisi ya akwala ne bi wo wa hwe nse na ni so enti no wesi school aba no owi a no ko krom onya ko krom a atama ope ne wa beda oni nhyesu bi ni fie ho se me maame wo ho me papa wo ho akwala no nsuo se ne maame ne papa wo ho kura enam se maame no intumi ma akwala ne no openti no akwala no kwa onim se ne maame be ka chene se enko anako akwala no ka yin se ne maame ka yin se enko adachia maame no benya bia manana onya amane ntini okokora ne maame ne nka hwe nti ko na pue na wo pue no infa so de a wo benya ewo ma ne se wo benya a endu tama ese wonyame kina edian ye be ya ebe man ya prevent teenage pregnancy or young community de a betumi awofo ne betumi aye anase se o man ne betumi aye ne se ese se awofo ne nyina hye wo hoden den toma bo wonyem wa wo ba bea ana wa wo ba beri man ka bribi to akwala ne tim se me pese me ba se mesi wo ko school yi wo wia be ko school we wo wia be ko school we enano emfa wo sika no emfa ntontoma emfa nkoye ne mo ne asese wo tume de ye ne se wo de be bo akwala no ni school bag ni school fees ni school atale ne paboa de se akwala na no poru ko school obe pe ska kakrama no de atra aduan ye de nkwala ne bi wo hokora wo ko school nkite ska no de ko school kwala ne bi wo ha wo ni pen wo ni pencil wo ni book kwa na okono okwa otwe na obi atworo wa wi ansa na waje ne pen de atworo ohwe se school ne hu ni fa so bi anti no opentem kora no apontem na wonya kwan ye pie na wo pie no konto fo se be ma no mo na na se abemwa no one cedi na o ma no no e sombo sen se obesua adwuma ana so be ko school akonani ti futu be na odema awofo eye ejane ena a omode be ma omonkwada no so mudi omompen fi so de amede ma awofo ne se sakwala no edu baabi a nufun reba no kokomu a wo hu se ne ho ayefe
onama ohwe ne nchen pa se sa abofra no ena no ofa abofra no te se wadamfo wo ofa abofra no te se wadamfo ofa na damfo a akwara ne kan bibia kire wa wonni bi mpo asa na wo be ka kire no wo be te no mas nti mofra na wo aba no be sra wo fo ne se won yemfa won damfo Yada se Miss Joyce say baby a ye drew ye de ne betwetwe nkomo na oma ye mboa ye fa teenage pregnancy ya kasa bebre ye sua de ensu bebre yada wase ma Joyce nyame nhira mo ke baba ye na Miss Joyce e champion okan ayem hwehwe a ode kasa fa emperwani so na ekoso wo community ni TV. Experience the thrill of TV.